Balik itu jaringan, pemirsa. Kurang segar jaringan. Langsung bersiap kita ya, ante. Ya, sudah tapi ada kok langsung depan ya semua. Singa sama. Yo. Tamang kapamea we. Alai mi jong tu tanna ka tu mati. Angkai mi. Alai tu, alai tu. Angka senga tu lo te te. Yo, alai mi tu. Oh. Oh, angkai tu. Alai tu, alai tu. Satu mangura, tangkai dua itu mati. Nangke dia sambung ni. Oh, pada bang itu tu alai. Aki, ai, kalau di pana jo. Ira di bawah pang jo. Oh, pa bisa. Yo. Pai, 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 pai. Oh, alam itu oleh teman bisa ni balik. Pile, pile. Ale tuan doe. Saya pemenang. Do, talang do, inan paninja, bukai dolo. Buda-buda, doi, doi. Bukai itu. Bukai, bukai be tuang-tuang lebang tu kaburu tu. Oleh beke kena ko tu buka kaburu tu. Oh, bukai do to. Bukai to, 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 mai. Ni pele tealang lako panimba. Asin, kene kelangan, asin. Oh, bukai do tu. Bukai do kami to batelepon tio. Bukai. Bukai to batelepon kami, pai dia tulang lido banua di paman nak kena sola to Tobi. Lur. Balon pado, alai tu balon, nakau panidako. Oh, karang itu itu ya. Laporai Manuel, tiga kali kita main itu. Saroboi coda tinan nanu no moyang Noel. Ya, dari pole masih ada gol to. Disorong jo mai. Ya. Saker, bawa Panduba, dalam tiap kawan. Di pertama. Pasal apa? Tahu, itu tanah itu, bempang itu. Tapa, kami itu nanti dia dah lama tapa mani. Bukan kata untuk dia, awal dia itu. Nako kita mai. Kuanni tu balimmi ti, ora tu mangi bang. Ora ketawa tu mangi, jujur kandani. Ya, na den patombai mune jo bai di Rabbin, nakita ke. Tambini. Ene jo bai ni nomor sangabali. Rusuran itu bai dodako. Dan lu tambai parre ene tu. Di mana rusuran? Suster. La pari'pi muku sura nasang ma'rokko. Na kere cene pandita, tamang kebaktian, tamang mewa. Dami saya komaro. Ya Tuhan kami para tui, ya. Emo. Kamu to baik nanti ko wajong to itu mami. Yo. Tamang kebaktian, tamang mewa. Oke, dan gue bisa pindah. Yo. Irawi mereka. Mutu dasi mitu purukmi. Yo, ada yang kena itu. Baik, pemirsa, kita jeda dulu, kita akan masuk di kegiatan ibadah. Kita akan kembali sesaat lagi.